salam daun pepaya. Yang jawab salam, semoga dapat menantu orang kaya. Amin. Olehnya itu, salam saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ripakalebbi nennia kitanrengi alebbirenna pappunga malebbikkeng Bapak Petta Desa Pusungi, Kecamatan Cenrana. Ripakalebbi nennia kitanrengi alebbirenna pappunga malebbikkeng ripawangkangi minasa paddennuang pole ri pihak Urwani, dalam hal ini guru saya, Ustadz Awaluddin Syah, S.Pd.I. Ripakalebbi nennia kitanrengi alebbirenna pappunga malebbikkeng tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh pemuda, tokoh pendidik yang sempat hadir pada hari ini. Pappadamui tau pole nennia tau ripole. Mammulanna ripatarakkai tanra asukkurukeng temmaggangkata ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena simata, saba nassabari kepada engka maddeppungeng ri jiji tudang ade pangadereng, mammuare addeppungetta iya essoe, tabbukkai baba pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga aga mancaji minasatta maneng nalo muaggi Puang Allah Ta'ala. Salawa nennia pappasalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mammuare salawatta weddingngi mancaji aganroang-roang ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ripakalebbi nennia kitanrengi alebbirenna pappunga malebbikkeng, pappadamui tau pole nennia tau ripole. Lebbi riolo ka melo addampeng. Nasaba kupappolo addawa-dawa bicara, kupabbari ada pappakatuna ale, ikkeng ripawakkangi amana pole ri pihak makkunrai. Dalam hal ini, pappunga malebbikkeng Bapak Haji Asriani, nassamaiye Ibu Hajah Satriani almarhumah. Melo patalli menasa paddennuanna, kuwai topa paimeng asukkurukeng temmaggangkana. Nasaba ri lalenna iya essoe, pada engka siki roa-roa siwi bola asalamakenna, yaitu kedatangan keluarga besar atau rombongan dari Desa Pusungi, Kecamatan Cenrana, Bapak Yusliani, nassamaiye Ibu Nurhani. Kami ucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan. Bapak malebbikkeng, ripakalebbi nennia kitanrengi alebbirenna. Tudang ri Lawa Tengah, kutello ri saliweng renring, kutiroi tau mattinroseng, maruwa-maruwa pakaianna, naseppi pabbaju jase, pallipa sabbe corak leppa. Kutangngai akkana ajena, suwena limanna, samanna juju bunga pute, makkatenni bunga panasa, mamminasa melo palettu menasa paddennuang, kuwai topa paimeng hajja akkatta madeceng. Mammuare aga mancaji menasa, kuwai topa paimeng hajja akkatta, jaji lempu nabawa wata, nasabbi tau maega, napemakka tau macawe, naita tau mabela. Narimakkuannanaro, makkutanana makkeda, buah durian memang berduri, maka kupaslah dengan hati-hati. Tentu ada maksud tujuan kemari, maka kami mohon sampaikan isi hati. Sekian, terima kasih. Kitanreriangngi alebbirenna alena Petta Desa Pusungi. Kitanreriangngi alebbirenna anre malebbikkeng ripawa amanah pole ri pihak makkunrai alena anre malebbikkeng Bapak Ustaz Ahmad Jafar, S.Pd.I. Kuwaetopa tomatoa malebbiku, selessureng massompu lolo, to pole nennia to ripole, degaga massangadi. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. حمدا وشكرا لله، صلاة وسلاما على رسول الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. De'gaga ada kaminang makessing kirampe. Enrengnge werekkada masero sipato kipuada. Enrengnge ada-ada pappakatuna ale maelo kiaddirittaiang sangadinna ada pappakaraja nennia asukkurukeng tenrigangka lao ri sese arajanna Puang Sewwae. Engkatta muanneng riwereng acengkereng nennia asagenangeng natopada engka siuju rupa ri lalenna iyewe onrongnge. Salawa enrengnge pappassalama masse mannungeng lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enrengnge keluargana kuwaetopa sahabat-sahabatna kuwaritu paimeng. Sebelum kami melanjutkan apa yang menjadi amanah pada hari ini, izinkanlah kami menyampaikan selamat Hari Raya Idul Adha. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Batu kecubung dari Kalimantan, indah disanding dengan batu berlian. Berhubung baru saja, sudilah salah dan khilaf dimaafkan. Bapak Ibu, Nande Tolang sanak keluarga, tamu Kecamatan Cenrana desanya ya. Ikkeng namaiye sambe ale sullewatang. Ripawakkangiang amanah pole ri tomalebbita Bapak Juslian dan Ibu Nurhani. Rigau engkana tarangka mabbakkasang pole ri Desa Pusungnge, Kecamatan Cenrana. Leppangnge mappenangka ri BTN Puri, Kelurahan Macna. Matte'u mallabuang ri Jalan Ade Irma Suryani. Ri bola atudangenna Bapak Haji Asriani. Minasa hajja akkatta engkeki wawa, anak malebbita riasengnge Jumaidil, mamminasai millau ada teppereng, ripancaji lise lipu, ripancaji lise bola, matete baja-baja, majjampa temmangingi, lao ri anak makkunrainna, Bapak Haji Asriadi nangurusi almarhumah Hajja Satriani riasengnge Mutmainnah. Iyanae mancaji akkatta maraja. Insya Allah, rekko engkamui matti ritarima madeceng, ritarima nasaba tepu tangke, mattipi narilakke-lakke, syara-syara mataggattungi, iya purae nappulo sipeppaki dua duta pada duta, siare'na esso labe'e. Nasikosana riyolo, kiala mula ada ri ukka timu, nakisompelekani paimeng. Corong pabbiritta madecengngi lo anri malebbikkeng, engkai mpawa amanah pole ri pihak makkunrai. Dengan ini disilahkan. Alhamdulillah wa syukrillah. Makkedai to riolota, iyakko engkaki pada mangujung melle, iyapa namadeceng, padapi makkalitutui, pattimang riawana bakkawenni pai. Bettuanna niat yang baik, maka juga disampaikan dengan cara-cara yang baik. Alhamdulillah, denre purani napatallengekki majjajareng. Aga mancaji menasa koe topa paimeng hajja akkattana. Iyanaritu engkai koritu ana riwakka wija pattolana Bapak Yusliadi nasabaiye Ibu Nurhani riasengnge Jumaidin. Maddeppe-deppe melo ripancaji lise lipu, lise bola. Nasaba engkana naita bunga pute tuo tungke korini, caremma-kemma wanginna, mabela macawe massenge maneng, iyanaritu ana riwakka, intang mabborong-borong rahasiana, Bapak Haji Asriani nasabaiye Ibu Hajah Satriani riasengnge Mutmainnah. Aga mancaji hajja akkattana ritarimai nasaba tipu tangke. Naikia perlu tokki kutana makkada, anging aga tu kisompureng, lipu tega tu kiputanra, de mega balanca ri kampotta melinco mabela. Pappuang malebbikkeng ripakalebbi nania kitanrangi alebbirenna. Rennu makkerennu, lebbipi rennunna keluarga besar calon mempelai. Insya Allah, mudah-mudahan apa yang menjadi harapan dan impian kita diwujudkan dan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu riolota, mau luttu mallumpajang, oki siputanrai silolongeng paggangkanna, mau mattau mattimo, minasa mettai jaji paggangkanna. Oleh karena itu, rielloi ri anre gurutta ripawakkangi amanah pole ri pihak oroane untuk patallei balona, kuwaitopa paimeng pannessai cora'na, sompa pattaro syara, malanca pattaro ade, leko passikki biritta, kuwaitopa paimeng ri lainnae. Oleh karena itu, kami kembali serahkan kepada gurutta yang diberikan amanah dari pihak laki-laki. Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah. Teppajai ripakkuli-kuli tanra asukkurukeng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasaba purana riengkalinga nennia ritumaningi sibawa madeceng, menasa haja akkatta engkeki wawa, engkani ritarima, ritarima nasaba tepu tangke. Alhamdulillah, luapan bahagia yang kami rasakan serombongan di Pusunge, yang kami rasakan pada hari ini, karena apa yang menjadi maksud dan tujuan kami telah diterima dengan tangan terbuka beserta hati yang lapang yang penuh dengan keikhlasan. Taroni ripassangkalureng ise'na lopie, iya purae nasau jarang-jarang, napattepu kuenna balo lipa siare'na esso labe'e. Malanca pattaro ade, sompa pattaro syara. Na iya sompana iyanaritu satu petak sawah yang terletak di Desa Labotto, Kecamatan Cenrana. Adapun luas kuwaitopa batas-batas tanah tersebut, luanna iyare'ga pattakkasenna nanti akan dituangkan dalam bentuk surat keterangan mahar, ko dikoro pakanessa manengi galung nasompangnge anakta Jumaidil. Kemudian selanjutnya, balanca pattaro ade, iya purae nabbulo sipeppaki egana 100 juta rupiah. Namun, yang kami bawa pada hari ini sebanyak 99.800.000 rupiah. Jadi, ditaroi 200 sebbu. Magai, nasaba alena Jumaidil maelo nala sennu-sennuangengngi, menre nikka matti engka mato mallise. Jaji nelorangngi mallise menre nikka, iya paro matti natiwirakki 200 sebbu di hari H akad nikah. Dan pada hari ini juga kami membawa satu buah cincin emas, cincin pattedda, passio pattenre ada, nasengangi tomatoatta. Jaji tongenni denre napau alena anrikku Ustaz Jafar makkada, anging aga tasomperang lipu kega lipu tanra, de'ga pasa ri liputa balanca ri kampota nalinco mabela. Magi nalinco nadapi kota Watampone, tepatnya di Jalan Ade Irma Suryani. Iya, nasaba ko memangngi di tengah-tengahna Jalan Ade Irma, di atta-diattanna Pasar Sentral Lama, di alau-dilauna, iya, mita bunga-bunga putih tuo-tuo, nacara makemma wanginna. Iyana passabareng natiwi cincin sipeppa. Nasaba mappamula essoe, maelo memanni nasio-sio temmalere, narisingkaru tetta balukka, naripatedde pabbunganna, makkanre paku jembatan, pettu pinnalara, lao ri anak malebbita Mutmainnah. Kemudian, pada saat hari H akad nikah, engka to matu natiwi alena Jumaidi yang sudah dihadiahkan oleh orang tuanya, yakni Pak Jusliari dan Nurhani, iyanaritu leko. Lekona, leko sederhana. Iya. Kemudian selanjutnya, accatetten kue topa pakai bottina. Insya Allah, sompeki dipallawangenna dua pasi. Mattottongi orowane, ajujungi makkunraie, iyarega nato makkada, Langsung ya. Sedangkan tanra esso annikkana kenna arola. Alena pamanji andi malebbikeng engkai pawa amana marakuammengi. Sayang ritudang ade ri usena syara'e ri wettu mabbarakka iyewe. Na sining tomatoa malebbikeng engkai hadere, iyanae nakirapi pirittaya ri sese alebbiretta maneng. Mamuare de'to nagaga sisala pole ri abulo sipeppa'na weduta pada duta siare'na esso labe'e. Atas nama rombongan dari Desa Pusungnge yang diwakili sebagai pimpinan kafilah alena Petta Desa Pusungnge, marello ada pesokku aja kiammengi engka atassalang ripapole ri laleng pangadereng. Kiti mampaliwi kuettopa kiabbirittaiyangngi ri sese alebbiretta nasaba engkatta kuwaritu rua-ruasi deceng engkae ri porongeng-rongeng siagae ettana. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.